Malawi Today. The DC mwana woopsa kwambiri ambiri amadandaula kuchokera dzulo kuti sindikupezeka pa line komanso kuti simunathe kulandira the DC. Inu mukudziwa kuti dzulo lidali siku lopambana kwambiri ku Mzuzu kumene ma activist tonse tidapita kukapereka support kwa Lighton Mangochi. Kuchokera siku limene anamangidwa kuzafika dzulo ndimati nditengereponso mwayi okuthokozani inu Amalawi nonse amene mwapereka support kwa Lighton Mangochi, amene ukaimvesera milandu yake kumangoseka kuti koma boma ili lili ni ndalama zoseweresa kwambiri ndipo anthu amasowa zochita kumaumva mulandu ati charge sheet kumanena kuti unamunena munthu wakuti kuti ndi wang'ono, ndiye kuti amafuna akanamunena kuti ndi wamkulu eti ku Malawi kuno we joke too much. Choncho Amalawi ndikuthokozeni malo mwa ma activist onse muziko la Malawi. Tikanena kuti ma activist tikunena ma activist a genuine osakhala ma chameleon lero aje ku MCP mawa atulukeko azibwebweta iyayi. Tikunena anthu amene amayima pa chilungamo all the time, those that are not moved. Tikuthokozeni nonse achina Larwa achina Shumba komanso tithokoze ma activist amene ali kunja kwa ziko lino. Amalawi nonse mwaonesa umozi komanso azipani zosiyana amene munabwera ku khoti pamene paja mwaonesa kuti iniyo mukufuna kuteteza democracy, chifukwa tu ena mwina samaziwa mwina akungofuna kukumbusidwa kunena kuti ziko la Malawi lino ndi la democracy ndipo aliyense ali ndi ufulu olankhula zimene yakuzifuna bola mosatana ndi lamulo. Komanso pano awa MCP ayiwala kunena kuti nawonso kuti azilowa mbomamo analowamo chifukwa cha kulankhula mwa ufulu, komanso osakhala kuti anangolowamo okha iyayi, analowamo chifukwa cha uja anafera kuchikangawa uja. Ndipo Amalawi ndadusapo pamene popo zomvesa chisoni kwambiri mphepete mweni mwansewu ndikumanena kuti kodi abale akamanena kuti ndege ati kuchipompho inagwera kuchipompho apa ndi pa chipompho umangoziwa kunena kuti satanic iliko kunja kuno ndipo pa ziko lapasi palibepo chilungamo, koma one day is one day chilungamo chake chizaziwika whether one likes it or not. Kautenga akanga kamene mungamutengere chakwera mama wa uno komanso ija imachedwa area fete. Ndikufuna ndikuuzeni kuti palibepo chamuyaya pa ziko lapansi, palibepo chamuyaya. Akanakhala kuti chamuyaya chilipo nde mukanaonera kwa Kamuzu paja Kamuzu ankatamidwa nthawi imene yakuti ndi president wa muyaya. Chomwecho so inu mukuyenera musamale kwambiri makamaka inu aku area 30 pogwirisidwa ntchito ndi anthu andale kuti muzimanga anthu kumaopseza anthu. Komanso inu achakwera ndi timu yanu mukuyenera muchite realize kunena kuti pampando mulipo si inu oyamba, kunalitu ma president, kunalitu ma ministers, koma nyumba imene ndi nyumba yosiyirana. Uli ngati mpando wa mubasi kapena mpando wa minibus kapena wa mutakisi sumakhala wako all the time. So you must know kuti popanga zinthu zanu mukuyenera kuti muzipanga mosamala kwambiri, especially pano pamene mbiri yanu ndiyo nongeka komanso pamene tikupita kuzisankho munayenera kumapanga zinthu mwanzeru. Ino si nthawi yomamanga anthu, ino ndi nthawi yonena kuti muzichita concentrate pa zinthu zimene zingakuthandizireni kukubwereserani kavoti kanu. Kaya mwina mukudalira kubera konko awa ni ma Israeli akumabwera pa Kamuzu International Airport pa ndege za private kena konso ndikungobwera galimoto ina ya chitetezo ndikungowatenga lendo nawo
ku State House mwina mukudalira zimenezo, koma nthawi zina tu munthu umakonza kukhala ndi plani yobera, plani ndi ukalephereka. Mafilimu anu amene mukumapangawa umapusisa anthu kuzera ku MEC komanso NRB, siku lina muzakhumudwa ndi uchisiru weniweni kumatenga Amalawi ngati samaganiza ndi kuwakonzera programu ya supplementary registration, ndi kuwauza Amalawi kuti amene sanachite register tiyeni mukachite register, kufika kuja ndi kumakanizaso anthu kutitenga ife ngati makape yeni andi apapa munayenera kuti inu amabungwe amene mmaona za ufulu wachibadwidwe komanso inu a opposition musegule maso anu kunena kuti ana Berontali manja ndi MEC komanso mpesi akupusisa Amalawi, kuwapusisa Amalawi ndi kumaona ngati Amalawi ondo osaganiza. Inu tu Amalawi tu apita kuti akalembese amene sanalembese koma abwezedwa. Andisoka ilolo kumatenga Amalawi okhani makape ati kuyika 2 days yokha. 2 days ati alembese ni ndani? Ukapitaso kumeneko kuti ukalembese kanena kuti iniyo period yanu inapita malinga ndi malamulo iniyo pitani. Ukapitaso kuti ukalembese chanyuwani chonso kukubwezaso motero kuti anthu ambiri sazavota. Ichi ndi chisankho choyamba chimene sichinachitikepo kuno ku Malawi, chisankho chodabwisa kwambiri. Kumadabwa kuti koma abale anthu amaganiza bwinobwino. Lero ndi awa ali busy ati kumamanga anthu, kumaopseza anthu, ncholinga kuti anthu asamalankhule. Ine ndekha ndiyo itu ngati mmaopseza anthu muziwaopseza omwewo. Sipaja mmati mukundifuna paja ndiyetu ndinetu ndili munzuzutu. Ndagonamo muno muzuzu muno lero ndizinyamukamo muzuzumo kumapitaso pano madera ena osiyana ndiziraso lake show. Tabwerani mundipange katrack down mundimange koma ine siningaopsezedwe. Palibe amene amandiopseza ndipo ine nimayenda mwaufulu. Ndipo ninyengoso imene ikuvuta mafutayi chino chikumayenda tu pa public transport itu. Nthawi zinaso kumayenda pansi tu. Enaso kumanena kuti atachioneni icho chaja chamba vuto la Malawi amaona ngati kuyenda pasi ndi kusauka. Oi, pakale pano pa kuyenda pasi kumno ku Malawi ndi vuto la mafuta, boma losauka, boma lokuba, boma limene siliganizira anthu ache anguganizira zakuba basi. Ndi apa za vuta lichiseko cha apana kamwana kathu pajatinaka pasa ka contract ku immigration kaononga kumeneko kamwana kathuko basi tu kubweresa mapassport ya fake. Anthu ndikumavutika Malawi muno lero ati akusakasaka munthu ina akapena company yokuti ichite replace ataona kuti kamwana kathu kaja Nigeria chiseko cha mupana ndizikulombesa chisoni kwambiri. Kuendesa ziko sibasewera bukapusa muzingopanga zigololo zomwezo. Ndiye kubadwa ana atu mene ndikuoneramu kubadwa ana umuyangana mwana uyo zina agenda dali amene doni yatu nanga uyo wabadila kuti pa State House amene ndani kachikanga watu kuti uyo ni nani uyo. Kwa wele jigolo State House ya chakwera. Titokoze uyu abachedwa Mumbai ngakhale kuti programu imene akupanga akuyiyendesa ndale. Akanakhala kuti programu ija sakuyiyendesa mwandale ndikumafikaso ndikumanena zopusa chakumanena kuti kwacha ndi programu yabwino kwambiri makamaka pochita set ma standard kuona kuti anthu akugwira ntchito bwanji. Chifukwa zimene zijazo zakhala zikulekereredwa kwa nthawi yayitali. Programu ja ndiyokongola ndipo ineyo ngati omenyera maufulu ndikukondwera nazo chifukwa mmakampani mwambiri muli exploitation makamaka mwa amwenye panoso amwenye wa alowaso ma estate
ndipo izi mwakapanga kukalawazizi kakawalazi estate muduseso mupite muthyolo muduse mupite kumulanje muyendere ku Esperanza Tea Estate muyendere ku Chitakale muyendere ku Lujeri muyendere ku Greenock muyendere ku Konfozi ma estate ose minimini mukaone kuti kodi abale ma estate amulanje ndi thyolo akuzuza bwanji anthu abwana ngakhale zimbuzi kulibe anthu amachita kuyenda ulendo kupita pachire ndikukazithandiza kaye umunu mwa mwenye mumulimbimu mudusemonso mukamadusa apa pa Irovopa kuti pa Irovo office yawoyu pakati pa filling station pomukhote mukayione kampani ina imene imachedwa Priceworth mukaone kumene koko anthu aliko aliko 5,000 kampani yolemeratu koma chimbuzi kulibe anthu amapita chakulelirezi uko muchire ndikukanyera mujumbo ndikuponya kunjanji ngati toilet iliko ndi ayenyachewo amwenye kampani yolemera Priceworth anthu akuvutika kwambiri sama alibe toilet. Kodi tu bwana program mwayambisa imukati musayilowese ndale mukanachita aniefi zinthu zambiri kuli uchisiru weni kupita mushopu ya mwenye kumene mukugwira anthu mikozo ikamukolera kapena akafuna kupita kuchimbuzi kumene amasanzika kwa bwana kuti ndiyetu bwana ndatuluka kaye apite kaye kuchire ndiyeso kairo ngati apa mmachedwa mulilongo mu area 6 sipaja bwalo lija thengo lija monali chosapo pakumangidwa ndi anthu akuvutikatu muli nyase ndipo mupite olo mashopo akulu mukaone zinthu zimene zikugulisidwa mmene muza expire zokuti zinachita expire kale koma ena wamango zisintha ndiye kutereko amumba program yanija ndi yabwino koma mwina musayilowese ndale ndi phuma lokalipa chifukwa pena mukumafika you are losing your cool zimene jazo ndi minister sizigwirizana koma program ija ndi yabwino anthu akuzunzika malipiro kulibe maokwanira ambiri sasa tila minimum wage kuti ndi 100,000 anthu akuzunzika kwambiri muno Malawi a very nice program koma mwayilowesa ndale kumachola kuti chakwera woye chakwera ati chani boma ndilo mwero I think ife we are a sick nation ife ndi anthu otembereredwa kwambiri mukanaenda muoneso kunifiku uve umene uli kunifi abwana anthutu akupanga zoopsa kunifiku mukanayenderako so kunifiku muone mukanayenderanso tu makampani ngati akuphonya miyala apo tikamapita ngati tikuchoka mulilongwe ulendo ngati tikulowera ku Blantyre pali kampani ina ya mwana wathu kumene konso anthu akugwira ntchito mopanda ma PPE kodi tunkhani za ma PPE zitu anthu ambiri alibe nazo ntchito imene iti kamapita chakunathenjeku chapazukapo tapita mukaoneso kampani ina ya ma Chinese muoneso amene akukonza nsewu waneno omonso konza nsewu wakuntaja machinga mwaone anthuwo apasana ma contract okaoka kuchita subcontract ma Chinese okaoka komanso anthu akuvutikako kumeneko kuwamenya mkati izizi bwana munayenera mutaziyendera koma otherwise program yanuja ndi yabwino koma mwayilowesa ndale mwayilowesa phuma mwayilowesa kukalipa zimene zijazo sizithandiza so I like your approach because zikuoneka kuti it is bearing fruits taonapo makampani akusekedwa over the years makampani samasekedwa anthu amakangolandirako ndalama Malawi Bureau of Standards akama palibe chimene akupanga paliso kampani ina yopanga juice kusalima uku juice yacheyo angopezeka nchenche nkatimo kampani ina yopanga juice vice president anakaienderaso kampani imene yoyo yopanga juice kusalima uku mabotolo ache angopezeka nchenche it means ma standards are very low osamangopereka ma license opangira zinthu kwa anthu amba ezina muzadyesa nazo Malawi poison muyendereso ma company amene akupanga mimowa even ku parliament we wanted to close some of the businesses amene akupanga mowa
umene ukupha Malawi koma chifukwa cha corruption chifukwa cha kuba makampani amene walipo pakana lero akuphabe anthu muno Malawi. So vitu mbiko mumba ine I like your programs koma mungu sintha the political temperature yanu kumapangati za ujeni za MCP kumaphatikiza ndi za boma. It shows kunena kuti you are still lacking komanso kamoyo kokupsha ndima. Bon Klindo the DC mwana upsha kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.